Go hama ndabaramukije cyane. Mwakiriye. Mwakoze no kumpa karibu. Yego. Mwibaze muranyibuka, ndi wa mudame naza mpuye n'uyu mwana mw'ibarabara, uyu aca ambwira yuko ashonje. Ntashe nca ndabibwira umukozi w'Imana afise umutima w'urukundo, ndabimuyagira ati: "Ukuri hari umwana vyagenze uku nuku nuku, yambonye mw'ibarabara arambwira ko ashonje, kandi mbajije ivyabo baciye bambwira ko bose ari uko ata mikoro bagira, nyina agwaye, ese atawe, batazi n'iyo agereye, ni ukuvuga ntibazi ko ari muzima nuko yapfuye." Ndabimushikirije rero acagira amatsiko yo kundungika. Igihe yandungika naraje, mwarambonye. Twarakubonye, warakoze gushika. Ego, hama maze kuza rero hari ibisabo mwasavye. Mwarasavye ibisabo yuko muronse amafaranga y'umutahe ko mwoshobora kudandaza kugira ngo muze murasumira bano bana kuri duke duke mwoza muraronka. Nibaze umwidondoro wanje n'uwo muciye munyibuka. Yego. Muhora ni jewe nyene. Ni wewe nyene twakwibutse. Sawa, none murakomeye? Turakomeye. Yego. Bimeze neza mu rugo? Ni buke buke. Sawa sawa. Reka ndamutse n'abana nabo numva ingene bameze. Yego. Ntangure ku urya mukuru. Ni amahoro va musore? Amahoro. Umeze neza? Meze neza. Nawe ni gute? Sawa. Urakomeye? Yego. Nawe ni gute papa? Ni sawa. Umeze neza? Eh, Nawe? Ni sawa. Umeze neza? Eh, Bumva abana ko bakomeye, nabo bato bato badashobora kuvuga. Ndabona ni neza nyene, buke buke nkuko babivuga ko ari sawa buke buke. Hama muvyeyi, jewe ikingenza ngenzwa n'ico wasavye cakozwe. Ni ukuvuga uwagize amatsiko yo kundungika kugira ngo menye ibyawe cane yandungitse. Yandungitse, ni ukuvuga muri bike afise yifuje yuko mwosangira ibyo nyene afise. Ni ukuvuga gutanga si byinshi yatanze, kubera ko afise umutima wo gutanga. Urukundo. Urukundo rero yandungitse. Mu mwanya ndabibashikiriza ibyo yakoze yatanze, ndabibaha. Ni ukuvuga yampaye amafaranga, ndabaha yo gutanguza ndandaza. Yego, mufashe mufatire akamiko kugira manze ndayabashikirize. Yakoze kweli. Numva n'amafaranga 250,000. Icana cya mbere muteye. Yego. Ijana rya kabiri. Yego. Turaraba, ndiko ndaharura. Ibi ni 250,000. Yego. Aya mafaranga 250,000 rero, ibi ni kagatahe wasaba ko gutangura kuraba utwo udandaza kugira ngo urabe ko akanyungu woronka uza urasubiramo abana. Rero ntiyandungitse uko nyene. Oya. Ni ukuvuga ugitangura kudandaza, shira mikoro ngaha hafi yawe. Ugitangura kudandaza ntiwoca ukura muri aya mafaranga y'umutahe, yampaye n'utundi ucuba urifashisha. Nayo naya aya rukwayo, nayo y'umutahe. Ni ukuvuga rero uvuga akajambo kamwe kuri nyakubahwa yantumye. Urakoze, Imana iguhezagire. Ugumuraba araza kukubona. Kugira wanyiyumviye ko gafite umutima w'urukundo, ukandungikira umuntu akashika ko kundaba, nkasaba igisabo c'agatahe, ukaba wakwiyumviye kundungikira. Ni ukuri Imana ikumpezagirire aho ukuye, Imana yongere vyinshi. Ariko ntuce unyibagira, je mfise ingorane nyinshi nyinshi zidashoboka mu rugo. Simfise ico ndambara, kandi n'abana simfise ico ndabambika. Izo ubona turimwo ni izi nyene, nta zindi dufise. Ko gutangura kuraba utwo udandaza kugira ngo urabe ko akanyungu woronka uza urasubiramo abana. Rero ntiyandungitse uko nyene, ni ukuvuga ugitangura kudandaza, shira mikoro ngaho hafi yawe. Ugitangura kudandaza, ntuce ukura muri aya mafaranga y'umutahe yampaye n'utundi ucuba urifashisha. Nayo naya aya rukwayo, nayo y'umutahe. Ni ukuvuga rero uvuga akajambo kamwe kuri nyakubahwa yantumye. Urakoze, Imana iguhezagire. Ugumuraba araza kukubona. Kugira wanyiyumviye ko gafite umutima w'urukundo, ukandungikira umuntu akashika ko kundaba, nkasaba igisabo c'agatahe, ukaba wakwiyumviye kundungikira. Ni ukuri Imana ikumpezagirire aho ukuye, Imana yongere vyinshi. Ariko ntuce unyibagira, je mfise ingorane nyinshi nyinshi zidashoboka mu rugo. Simfise ico ndambara, kandi n'abana simfise ico ndabambika. Izo ubona turimwo ni izi nyene, nta zindi dufise. Mana iguhezagire, ni ukuri iguhezagire, iguhezagire kuri uwo mutima w'urukundo wagize kugira ngo urungike umukozi ashike ngaha kuturaba. Imana iguhezagirire, urakoze cane. Sawa, imihezagiro nibashikire nk'uko babibasabiye. Hama ndavugana n'aba bana, numve abiga muri bo n'abafite icyifuzo cyo kwiga. Wowe witwa nde? Nitwa Shimirimana Francine. Uriga? Ego. Wiga mu wa kangahe? Mu wa kane. None usaba iki? Saba yuko bomfasha, bakadufasha, bakaduhindurira impuzu, bakaturungikira impuzu, bakadufasha, Imana ikabahezagira. Kandi ndagomba bamfashe na jewe, ndafise ingwara y'amavyigo, ndagomba bamfashe na jewe bamvuze. Hanyuma Imana irinde ibahezagira, kandi nawe uguhezagira. Yo, urakoze cyane, urakoze cyane. Hama igihe naza ngaha, mama yarasabye agatahe, none agatahe bakarungitse, niyo mpamvu naserutse nkaza. Ubabwiye gute? Yababwiye ati murakoze, Imana ibahezagire aho mwakuye ibyo murungikiye mama, muze mugume muronka ibindi byinshi bisumba ibyo. Imana ibahezagire. Amen, imihezagiro muyakire. Nawe witwa nde? Ariko Wowe ntiwiga mugabo? Oye. Wabuze kwiga kubera iki? Amakaye mfise na mikoro. Mugabo hamwe wowe wironka wosubira kw'ishure mu kw'icenda wokwiga? Wari wabaye mu wa kangahe? Oya, singari mu bwatangura. Ntwari bwatangura, umva ucitangura mu wa mbere. Usavye rero ko bagusubiza kw'ishuri nawe. None igihe naza ngaha, mama yarasabye amahera y'umutahe, rero nayazanye. Umubwiye gute? Umusabiye iki ku Mana? Murakoze, Imana ibahezagire mwigane mufashe. Amen. Nawe witwa nde? Sibomana Rawusi. Uriga? Oya, umwaka mara yararwaye, papa yaragiye, je ndaciye ngiye mu wa kane, ndaciye mpeba. Waciye uheba, urumva wahevye uvuye mu wa gatatu ugiye mu wa kane, nivyo? Nibyo. None hamwe ubushobozi bwosubira kandi kuboneka, usubira kw'ishure? Yego. None igihe mperuka ngaha, na nje ngaha kubaraba, mama wawe yarasavye umutahe. Rero umutahe yasavye nawuzanye wo gutangura kudandariza kugira ngo muzoze muraronka ibyo mufungura, siko? None ubwiye iki uwarungitse uwo mutahe? Arakoze, Imana imuhezagire, imwongere n'umugisha. Ibyo yakuye, aho yakuye ibyo, azaronke n'ibisumba. Azandungikire na je n'impuzu n'ibirato vyo kwambara nta na kimwe mfise. Amena. Imihezagiro umushikire, imihezagiro n'uyakire. Hanyuma ibyo basaba murabyumva, ndiho niyasubira kubahezegira muze mubagarukeko. Nawe musore yitwa nde? Nitwa izina ry'ibanze rya Mungu Kristo. Ni ukuvuga uwo ni wafura y'uyu muvyeyi? Igomwe. Igihe meruka ngaha, mama wawe yarasabye ko iyo hamwe yoronka agafashanyo k'agatahe ko yodandaza, kubera ko ibintu byo kurima atakibishoboye. Rero bandungitse kuri duke baronse kugira ngo atangure kudandaza, ntagume yicaye, muze muraronka utwo mufungura. Mubabwiye gute? Barakoze kuri ibyo barungitse, Imana ibahezagire, Imana ahubwo itere yongeza imigisha harya bakuye, baronka ibindi bisumba ivyo. Barakoze, gusa bonge batwibuke. Ibaza ijambo n'igenda nyene nuko twasaba uduzu two kwambara n'uturato, hanyuma bakomeza bagenda ubuzima bwemewe. Sawa, imihezagiro ni kwa kundi nyene baguma babasabira imihezagiro. Ni ukuvuga Imana nibahezagire, kandi nanje ni ukuri mfatanije nabo mu kubo basabira iyo migisha. Nimuhezagirwe, kubera ko ntivyari vyoroshe, ariko rero ko naserutse nibaze umuvyeyi.